Muamua lava ona ou faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ae omaia se i tuufaatasi outou finagalo ma tatou loto se i tatou tapuai atu i le Atua. Ia outou vivii atu i le Alii, lou agaga e, ia e vivii atu i le Alii. Ou te vivii atu i le Alii a o ou ola. Ou te fai pesega i lou Atua a o ou tumau i le ola nei. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese, le Atua o le alofa ma le alofa mutimutivale. O lou alofa ma lou faamaoni ua e taitai manuia mai ai le soifua o lau fanau faatuatua i lenei afiafi. Matou te sii atu le viiga o le faafetai ma le faamanu i lau afio. Ae paga lava lea, matou te lagonaina lo matou faatauvaa ma le le atoatoa i ou luma. O le ala lea ua matou valaau atu ai i lau afio, Agaga Paia e, afio maia, ina ia mafai ona matou faia ai lenei sauniga i le ava ma le migao e tatau ai, ona o Iesu. Amene. Tatou vivii atu i le Atua i le Viiga 12. Yeah. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia mai le Feagaiga Tuai, tusa ai o Esoto mataupu 32, a o le fuaiupu 19 seia fagata mai le fuaiupu 28 ou te faitauina. Faafofoga maia, o nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Alii. Ua faalatalata atu o ia i le toga lauapi, ona iloa ai lea e ia o le tamai povi ma le siva, ona tupu tele ai lea o le ita o Mose, ua lafo ifo papa maa nai ona lima, ua nuti ai i lalo o le mauga. Ona tago ai lea o ia i le tamai povi na latou faia, ua susunu i le afi, ua olo ai ua fai ma efuefu, ua sasaa ai foi le vai ma faaino ai le fanauga a Isaraelu. Ona fai atu lea o Mose ia Arona, O le a le mea na faia e lenei nuu ia te oe, ina ua e faaoo ai lenei agasala tele ia te i latou? Ua tali mai Arona, Aua ne i tupu tele mai le toasa o lou alii, ua e silafia le nuu nei, ua leaga lava i latou. Ua latou fai mai ia te au, Inā faia mo i tatou se atua e muamua atu ia i tatou, aua o lena tagata o Mose na aveina ae i tatou nei le nuu o Aikupito, tatou te le iloa pe se a se mea ua oo ia te ia. Ona ou fai atu lea ia te i latou, O e o i ai auro ia mo tusi ese, ma ia latou aumaia ia te au, ona ou lafo ai lea i le afi, i lea ua sau ai lenei tamai povi. Ua vaai atu Mose ua salalau le nuu, aua ua faasalalauvaleina e Arona e faalumaina ai i latou i e lago mai ia te i latou. Ona tulai lea o Mose i le faitotoa o le toga lauapi, ua faapea atu, O ai se au ma le Alii? Inā sau ia ia te au. Ona faapotopoto mai lea ia te ia o le fanauga a Levi uma lava. Ona fai atu lea o ia ia te i latou, O lo o faapea ona fetalai mai le Alii, o le Atua o Isaraelu, Ia taitasi ma tuu lana pelu i lona itu, ina feoai ia i lea faitotoa ma lea faitotoa i le toga lauapi, ma ia taitasi ma fasioti lona uso ma lana uo ma le la tuaoi. Ona faia lea e le fanauga a Levi faapei ona fai atu ai o Mose, ua fasia le nuu i lea aso, pe toa-3000 o tagata. Ia faamanuia mai le Atua i le faitauina o le Tusi Paia, ia tumau atu ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. E maua le matua i le tusi lea sa ou faitauina mai le Feagaiga Tuai, tusi a Esoto mataupu 32, a o se vaega o le fuaiupu 26 ou te toe faitauina. O ai se au ma le Alii? Inā sau ia ia te au. O le manatu autu ma tatou e tusa ma le faasinoga i le tusi Aoleoleo e faapea, taitai le aiga i le fale o le Atua. Taitai le aiga i le fale o le Atua. Pe mafai ona faapea, taitai le nuu i le fale o le Atua. Po o faapea foi, taitai le Ekalesia i le fale o le Atua. O se taitai lelei, o se taitai e au ma le Alii. O se taitai foi e taitaiina lona aiga, nuu ma ekalesia i alo o le Atua. O le valaauina e avea ma taitai, e le o se galuega faigofie. E tumu ma luitau ma tuinanauga, aemaise foi faaosoosoga. E i ai foi taimi tatou te lagona le faanoanoa pe a faatamala se taitai ma iu ina mafatia ai le toatele o tagata. E faapena foi le lagona faanoanoa o Mose ina ua silasila atu ia le agasala a le nuu. A o le fesili, aisea na tupu ai lenei faafitauli i le nuu? Ia, o le a taumafai le lauga e aumai ni mafaufauga po o se mafuaaga ua ala ai ona tupu lenei faafitauli i le va o le nuu ma le Atua. O i ina foi e maua ai ni manatu lelei e fai ma aoaoga mo tatou ua avea ma taitai i so o se mea. O le manatu muamua o le lauga e faapea; a faaletonu se galuega, e tatau ona vae ifo muamua le taitai i lona tiute faataitai. O uiga o se taitai faaletonu pe a tupu se faafitauli i se galuega po o so o se faalapotopotoga, e muamua e tulei le faaletonu i isi tagata, ae e galo ona vaai ifo o ia ia te ia lava i lona tiute faataitai. E faapena Arona i le tusi lea sa ou faitauina. E pei ona outou silafia o Arona o le uso o Mose, po o le lima taumatau foi a Mose. O ia sa avea ma fofoga taumomoli e fesoasoani ia Mose i Aikupito. O ia foi o se tasi sa Levi i totonu o le nuu. Ae peitai, ina ua silasila Mose i le tapuaiga o le nuu i le povi auro, sa fesili atu o ia ia Arona faapea, o le a le mea na faia e lenei nuu ia te oe ina ua e faaoo ai lenei agasala tele ia te i latou? Ae tali mai Arona faapea, ua e silafia lenei nuu, ua leaga lava i latou. O le tali lena o se taitai faaletonu, aua ua tulei e Arona le leaga ma le faaletonu i tagata o le nuu, ae ua le vaai ifo o ia i lona lava tiute faataitai. Ia, o le faafitauli lenei, e le o se mea fou. Na afua mai lava i le uluai tagata ina ua soli le poloaiga a le Atua, na tulei e Atamu le faaletonu ia Eva, ae tulei e Eva i le gata. Ua le mafai ona vaai ifo i laua ia i laua lava. Ua le faamaoni le uluai tagata i le la valaauina faataitai o le foafoaga a le Atua. E faapena foi Arona, ua vale tuulima e Arona lona tofi faataitai aua ua tulei le faaletonu i le nuu. Ae peitai, o uiga ma aga o tagata, ia, o le ata manino foi lena o le ituaiga taitaiga o lo o i ai. Aua a faaletonu le taitai, e faapena ona le manuia tagata lautele i lalo o lana vaaiga. O tatou ua avea ma taitai i totonu o aiga, o nuu ma ekalesia, faapea foi o alo ma fanau ua avea ma taitai i totonu o faleaoga ma galuega. A tupu se faaletonu i se mea o lo o taitaiina ai lo outou soifua ma lo tatou ola, ia tatou lagona le loto faatauvaa ma le le atoatoa i luma o le Atua, e toe silasila totoa i le tatou lava galuega faataitai. O i ina e maua ai le tali e amata ai ona fofo so o se faafitauli. O le manatu lona lua e faapea; ia tatou faamuamua le finagalo o le Atua i lo le faamalieina o manaoga o tagata. As leaders, we need to be God pleasers, not people pleasers. O se tasi foi vaivaiga e tupu i so o se tagata ua avea ma taitai, e muamua ona faamalieina manaoga o tagata i lo le faamalieina o le finagalo o le Atua. O le vaivaiga lena o Arona ina ua faamuamua le manao o tagata i lo le finagalo o le Atua. Aua sa talosaga le nuu ia Arona e fai se atua e tapuai ai latou, ina ua le mautinoa le tulaga ua oo i ai le feiloaiga a Mose ma le Atua i luga i le mauga o Sinai. Na faaaogaina e Arona mama auro o le nuu e fai ai le tamai povi, ona fai atu lea o ia ia i latou, Isaraelu e, o lou Atua lenei, o le na aveina ae oe mai le nuu o Aikupito. Ou te ofo ia Arona, o se taitai sa faamoemoeina e Mose, a o lea ua solomua ia ia le agasala i le nuu. Ua le faamuamua le finagalo o le Atua po o le Tulafono muamua, ia aua ne i e fai mo oe ni atua ese i ou luma. Ae ua faamuamua e Arona le faamalieina o manaoga o tagata o le nuu. O le manatu mulimuli e faapea, o lo o i ai aafiaga o tatou filifiliga faale-taitai. Ina ua vaai atu Mose ua salalau le nuu, na tulai lea o ia ma fai atu, o ai se au ma le alii ina sau ia ia te au? O se luitau na tuuina atu e Mose i le nuu, ina ia latou filifilia le aufaatasi ma le Atua, po o le tumau pea o latou talitonuga i le povi auro. O se filifiliga foi o lo o i ai aafiaga o le soifua ma le ola. Aua a latou filifilia e tumau i le Atua, ona faasaoina lea o i latou. Ae afai e filifilia e tagata e faatuatua pea i le povi auro, ona fasiotia lea. O tagata ua filifilia e liliu ese mai le Atua, e foliga mai ua galo ia i latou le alofa laveai o le Atua, sa laveaiina latou mai le ola pologa i Aikupito. O le luitau lena o lo o feagai pea ma tatou i lenei olaga, aua e tofu lava le tagata ia ma lana filifiliga. Tau ina silafia ma tatou iloa o le Atua o le alofa lava Ia, e laveaiina tatou mai puapuaga ma faigata o lenei olaga. E i ai taimi tatou te feagai ma faafitauli, e manaomia le tofa ma le faautautaga o se taitai e fai ai se faaiuga. A o lea ua manino mai lenei tala, o le filifiliga po o le tofa e faavaeina i le alofa o le Atua, e iu i le manuia ma le ola o tagata lautele. A filifili faatasi ma le Atua, e manuia lava mea uma. Le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu pele o Samoa, aemaise Ekalesia e fia o lo o tatalo ma tapuaia, aemaise Ekalesia i atunuu i fafo, o le feau lena o le talalelei mo i tatou i lenei afiafi. Ua tele foi faafitauli ma faigata ua feagai ma tatou i lenei vaitau, aemaise faafitauli foi o lo o tutupu pea i totonu o aiga, nuu, aemaise i totonu o le Ekalesia. O le mea lea e manaomia ia avea tatou uma ma taitai lelei, e aufaatasi ma faamoemoe i le Atua. O taitai e taitaiina ma le loto maualalo ma le alofa. O taitai e faamuamua le finagalo o le Atua i soona manao. Ua le sili ona manatu, ae ua naunau e faia le finagalo o le Atua. O Iesu Keriso o le taiala lelei mo tatou uma. E ui lava sa feagai o Ia ma le galuega faigata o le satauro, ae sa faamuamua pea le finagalo o Lona Tama. O Lona maliu ma Lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, ua tatou manuia ai i le ola faavavau faatasi ma Ia, pe a tatou salamo moni ma faatuatua ia te Ia. Ia tumau atu ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau. Amene. Tatou toe pese atu i le Atua i le pese 184. Thank. O a tatou talosaga, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua matou Tama, e paia ma mamalu lava lau Afio, aua lau Afio e ou le mana, le viiga ma le pule auau ma lava. Ua matou i ai i luma o lau Afio i lenei afiafi, e momoli atu le agaga o le faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga, ona o lou lava alofa ua tele mo i matou. Faafetai Tama ua e momoli mai le soifua ma le ola o lau fanau faatuatua i lenei afiafi. Faafetai Tama mo lou tausiga alofa ma leoleoga i lo latou soifua ma lo matou ola, i le tele o feau ma galuega i lena vaiaso ua mavae. Ua matou faafetai i lo matou Tama, ona o fuafuaga o lau Ekalesia Aoao ua matou maua ai lenei avanoa i luga o lenei alaleo. Matou te faia lenei sauniga paia e faasoa atu ai se feau e ala i au Afioga Paia i si o matou atunuu pele o Samoa, aemaise foi o i latou uma o le a mafai ona oo atu i ai lenei alaleo. Matou faafetai i le Atua i lou alofa ma lou faamaoni i si o matou atunuu pele o Samoa, i au faamanuiaga i e o taitaiina le Malo ma le Kapeneta, aemaise le atunuu atoa. Ia maua le tofa paia mai lau Afio e faavae ai mea uma i lou alofa ma lou faamaoni, aua lava se manuia o Samoa mo le lumanai. Faafetai mo lau Afioga Paia ua omai ai upu o le ola e fai ma taiala mo i matou. Ae le gata i lea lou Agaga Paia, o le fesoasoani sili mo i matou i taimi uma matou te vaivai ai. Silisili lo matou loto faafetai i le Atua, ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, o Lona maliu ma Lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tulimau, ua matou maua ai le ola e faavavau, pe a matou salomomoni ma faatuatua ia te Ia. Ia tumau atu ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau. Le Atua faafofoga tatalo e, o lau Afio lava ua e silafia o matou manao i mea lelei uma, faamanuia mai matou tapuaiga nei. O matou tatalo Tama, alofagia Samoa ma lana Faigamalo, ia i ai lava au faamanuiaga ia i latou, o e ua avea ma taitai, ia iloa ona faamuamua pea lau Afio i mea uma e manatu i ai. Ia taitai ma le onosai, taitai ma le alofa, ia maua le fealofani ina ia manuia le atunuu aemaise o tagata lautele. Ia i ai foi au faamanuiaga Tama i le nofo a Ekalesia e fia, i au auauna ma taitai o lo o galulue e atinae au feau ma au galuega i totonu o Samoa, faapea foi i atunuu i fafo. Faamanuia le Atua i fuafuaga uma i le atinaeina o lau Talalelei i so o se tapuaiga, ina ia maua e tagata uma lau faaolataga, aemaise o tupulaga lalovaoa, aua le lumanai o atunuu aemaise o lau Ekalesia. Alofagia i e ua saunia mo suega ulufale i malua i lenei vaiaso. Ia foai le poto ma le atamai, aemaise le onosai ma le faapalepale, ina ia iu ma le manuia le latou faamoemoe. Matou tuuina atu nisi o lo o feagai ma mai o le tino, ia avea togafitiga ua saunia e auala atu ai ou aao faamalolo. Matou tatalo Tama, ia faamagalo foi matou sese ma agasala i le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. O a matou tatalo ia, faatasi ma le tele o tatalo a le loto o le tagata lava ia, ia faia pea i ai lou finagalo ae le o matou loto, ona o Iesu. A o le manuia ma le filemu o le Aofia o le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso, ma le mafutaga le motusia ma le Agaga Paia, ia tumau mai i o matou luga ma luga o lau fanau i le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.